Ez Celîl, paşnavê min Özel, ez kurê Ehmed me, Ehmedê Reşûy. Dayî min 14 manga sê 1962. Ez lêre gundê Şepata hatime dünyayê, dayîk bî me. Min heşt piçikê tey, çar kur, çar jî keç. Ez kurê Ehmed me, Ehmed kurê Reşû ye ve em Kurdî piçek nava xirab dikin. Navê Reşîd e, bedî duyîne Reşû. Reşû kurê Mihemedî ye, Mihemed kurê Ehmedî ye. Ez çîm heta nehde bo weko bere bo bît xwe bêjim. Bu gundê Şepato yek ewilîn mala me ye hatiye gundê Şepata. Gundê Şepato bo pîrê me ew çar pênc birayekî bî. Bo pîrê min yê Reşûyê bî. Bo pîrê Çetûyê bî. Bo pîrê Mistafayê bî. Bo pîrê Ehmed Çawişê bî. Bo pîrê Bodînê bî. Ew birayê bî. Paş piştra yekî dibênê Ramazan dibênê Remo belê navê Ramazan e. Gel Hacî Hacî Riyanî ev jî tatiye ew gundê gem mala me yê dibiye malek. Malekê dibî. Cida cida nebîne. Heta her diko jî kî hem bo Hacî hem bo Remoy bo pîrê me yê biye harîkar jinê bo înay. Jinê xwe jî îna paşê cida bî wekî nûke heyşta ji ne înay bel malê xwe cida dikin gencê nûke. Lê hingê ew camêra mesela Remoyê Dirî ye, Hacî Riwanî ye. Belê no mala me dayî dû belkî bira piştî jin înayê cida bî. Her sê mala te şepata wî. Piştî hingî îdî ew ê hati wê rewere heçî hati û pîrêt me negotiye mesela ez yek gote qet hekê dayî. Nûke wê goyî jî kî gund da belkî em hemî bê milktir bîn çunkî aileyê biye zor. Me hetûyî dîti, hetûyî derbas kir bo pîrêt me heta hatiye yêre. İnşallah nûke em di hîçta ciwantir derbas keyn. Xuda ruhm û tifaqa zêde biket. Xuda ew ê bîte sebebê netifaqiya her insanekî, her ciyekî Xuda ferseta we nedet. Taybetî li gundê Şepata ez çi mînakekî hito bi demê rojê agir ve biye lêre ormanê. Di navenda saetekê de zêde jî kê gencên me zor zor min baş dîtin. İnşallah Xuda emrê wan dirêj ke emelê salih. Yani her kesekî rexe xwe baz dihat eyê peteke ew îna ya hasil navenda saetekê diya da ew ciyê ku alemê xir rojat sozî kir yê me nêzîk navenda saetekê diya ew agir mirand neve. Ji ew tişte henê mînakê ciwanin bo her kesekî tu ya tiştane min zor lê şar bîtin. Wextê ku bo pîrê me hatiye lêre lêre fele virüsê tê de hebî. Bo hingî jî be insanekî ku mesela îmkanek hebo piçekî madiyeta we baş ba lê nedigeriyan çunkî zamanê birsiyatî bî kulbê bî çi nebî îcal ê ku di nedigeriyan şer çêd bî hinde ca. Bo pîrê me birayekî wê dibînê Ehmed Çawiş. Ehmed Çawiş ew niye ku eskerî dayî biye Çawiş. Yani siwîliyê da terfî dewletê dibû rê kirî kire Çawiş. Ew şerê kire mesela ge Ürüsê ge felat bi ciyayê da. Cum'etê alemê gute dewletê mirovekî hey hinde hinde şerit ketin. Dewletê jî gute madem ki we tu bî zarûjekî çend ot kujîtin bila bu me gohetan bibrî rêke da em bizanî ku we tu ye û ne. Rojekî ciyekî werekî me dibînî konîbûtê çite wê heta tête xwe dibêjin çardot kujît. Goyê wan birî bû rê diket îca dewletê hingî terfî bû rê kire dibînê Ehmed Çawiş. Ehmed Çawiş bi xwe yanî eskeriyê Çawiş nebiye. Siwîliyê Çawişî bî. Heta salê te jî bîro me tê te ve terfiyê lalê Momê Hecî Mehmîd terfiyê lalê wê bî. Mobîn vekî zêre bî. Jiyanekî hit û derbas kirin bo pîrêt me. Bo pîrêt me jî çar pênc birayek bîn. Êk bîte bo pîrê Hecî Zeydan wan mavê Mustafa bî. Bo pîrê Çetû bo pîrê Hecî Fethullah Çetîn wan e yê min e jî. Bo pîrê Reşû bû, Ehmed Çawiş bî, Bodîn bî. Ew birayê têk bî. Ji rastî li wî gundeyê de şükür çar pênc eşîrekê tey. Belê ew çar pênc eşîre te şükür heta nû ket vû gundeyê de çi tiştê mezin rûyne daye, çi tiştê xirab çênebîne. Yani ufak tefek tiştek çêbî bîtin. Çend sal ew çend rojek ku ketiye navbendê de însanê baş, însanê değerlî ketiye navbendê de pêkî nay. Ev tişte henî bû me tiştekî zor ciwan e ku em vê tiştê bi xwe tiştê ciwan lê helgirîn yê me nûke û yê nûkeyê ve jî. Yo tiştê pêş ve biben. Rastî gencên me yê nûke bi hûn dê baş in, el me çêtir in. El me aqiltirin, em me merîfetirin. Belê hinde tişta jî kî gencên me gurey ku em dibînîn hinde tişta paş dan mînin. Tîba wan tişta paş dan nemînin. Û pêşveçûnê, bû ciwaniyê, bû serbilindiya her însanekî tîba hinde tişta aqilin, xwendîne, zanane. Ama tîba wê aqilê, wê xwendinê cîbîne ku tiştekî pêşe bibey. Ji rastî kêmasiyê tey nome hemiya da belê înşallah ku însanê baş nome de hebin, însanê baş nebiriyên dê pêş ve çîtin başî, Xweda başî nisîbî me biketin. Jiyana me ya ciyay hingî kasibî hebî yanî rêncberî hebî. Rêncberî pas xwe dikirin, heywan xwe dikirin, gareşe xwe dikirin. Tu her kesekî gocûtî xwe heba ê gocût nebo mesela êkî feqîr bo destkur bo yîge gundiyo goyê xwe donê bir cûtî xwe pê dikir. Ekî dike terektor ew tişta nebî. Mesela me birinc dikir, me genim dikir, me biharî dikir, me tale dikir, me herzin dikir, bîston dikir, ew giyo ew milkê hinde zor ciyekî betal nebî. Heme yê ku nekir bo mesela genim ûn tütün, tütün jî dikir. Miheqeq ta de dirîn. Îca tobê navgûn de têro nedikir, pazdarî hebî, belê çûn giyoyê çiyo me dirîn. Giyoyê çiyo, çiyo em çûn, em hewtî hewtî giyoyê çiyo, çiyoyên moyne çole. Hing jî nûyîk nebî, pîşî hebî, heme tişt hebî vanê ser şoyê me kerkolê sotin. Me pazdarî jî dikir, me rêncberî jî dikir. Belê hingî jî her çend qeder îzo bî, belê tifaqek hebî. Yanî rehmek hebî. Belkî hingî însanê hingî zor zana nebî, belê zorê rehm bî, zorê zana bî. Mesela dabêjin zibara filan kesî ye, yan axevan e, yanê ne lazim nebî ku tu ket bike bişe hemû mala bêje cemaetê wala werin zibara min e, wan axevana min e. Çawa nûke bo miriyekî her kesek dibazî çite se mexberê, hingî jî bo axevanê, bo zibarê, bo giyadirînê, mesela zêde hineke tevî meseleyê vekî Mamê Hecî Bengîn bê pişik bê kur hona gundiya yek roj goyan hemid bû dirî û bû xirt kirawe. Bû girêdonê jî hevetu bû kêşaneyê jî hevetu. Îca ew gundeyê de rastî tiştê hituwe me derbas kirin me dîtin. İnşallah ew mînake jî kî ew tişte jî kî dibû gencên me yên nûke bîte mînak hinde tişta mesela miro xerîbî xwe li miro den. Mesela dê çi bêje bo bo were filan şûla min hey bo min şûlan bike yemiyo te çend edê deme te. Bi xwe jî mexdûr e destkurt e. Mesela here bijî te ihtiyacî horîkorî heye bijî erê ew nawitin şûl biketin. Ê boşe birovê min. Madem ki tu destkurt bi tu feqîr bi were şûl ke yemî xwe ê were wergire. Wallahi ez sola dê xwe bêjim hindî min kir nekir piçek gerazî min hebî ez çend kes û çûme lole. Min hûyî lê kirin. Min got bira êwarî ku te biya êwarî di yemî xwe te newekir xwe poşte neyê. Quran min kir nekin min însan peyda nekin ku razı bikolin. Ji ev tişe jî kî mosîne înşallah tişe jî kî dê berteraf bin. Xuda me hemiya baş biket îmanê silamet ket rehma xwe geme biket emelê me geme neket. Ev bernama ku hink rêvetben bernama dîroka jiyanê yanî însanên me yê çûy berin û ke me dîti tarîx bîn tarîx însanê tarîx însanê zana însanê şereza ku tarîxa dînî wê dizanîn. Ew xweza ew îmkana ku nûke hin dikin ew îmkan hingî heba. Me ev îmkanek cî îna bû. Ev tiştekî gelek gelek ciwan e hing ben. Pêşvetîn pêşvet ben. Xuda inşallah horîkarî hingu bin emrê hingu dirêj ke emelê salih Xuda ferseta wan bidet Xuda horîkarî wan bît Xuda xêrê wan jî mezin ketî destekê dene hingu ev tişte zor ciwan in. Ev tişte xweza pêş nûge de heban. Ev îmkane me pêş nûge de heban. Ev tiştekî gelek ciwan e hin dikin. İnşallah dê serferoz bin. İnşallah dê nacih bin. İnşallah ev camêrê ku horîkarî wan got ke destekê de te hingu Xuda xêrê wan jî mezin ketin ya Rabbi.